si bai ve kule tun tuma chuan La Liga player record ro pui le chin chiatlak zual som ni panga te lo ngai thla ang miang pakhatna La Liga gol khung tamber Leo Messi hian sang ni pali atanga sang ni som ni pakhat thlenga La Liga a ain lan chung khan game zanga som ni khelin gol zali som sari pali lai maya khunga La Liga history gol khung tamber ani Pahnina La Liga season khat chunga gol khung tamber Leo Messi hian sang ni som pakhat atanga sang ni som pahni season khan league game som thum pasari ain lan atangin gol som nga lai maya khunga La Liga season khat chunga gol khung tamber ani apahnina hi Cristiano Ronaldo ni in Portugal legend hian sang ni som pali atanga som panga season khan La Liga game som thum panga ain lan atangin gol som li pariat lai lo khung ve bokani pathumna La Liga history assist nei tamber Leo Messi hian La Liga season som pasari ain lan chung khan assist voiza som ko pathum zet mai anei mana La Liga history assist nei tamber ani palina La Liga match khel tamber Andoni Zubizarreta le Joaquin te hian La Liga match zaruk som ni pahni ve an khel thlinga La Liga match khel tamber te anni pangana La Liga club khattana league match khel tamber Raul hian Real Madrid tan kum som paruk ain lan chung khan league match zanga som nga lai maya khel mana La Liga club khattana league match khel tamber ani parukna azona La Liga match khel tamber Inaki Williams hian April ni som ni sang ni som paruk atangin January ni som ni pakwa sang ni som ni pathum thleng Athletic Bilbao tan azonin league match zani som nga pakhat lai maya khela La Liga history azona league match khel tamber ani pasarina La Liga foreign player match khel tamber Antoine Griezmann France international Antoine Griezmann hian La Liga match zanga som ni pakwa lai maya khel to La Liga Spanish player ni lo foreigner game khel tamber ani pariatna La Liga inlan thei upaber Joaquin June nili sang ni som ni pathum khan kum som li le ni zathum som pariata upa Joaquin chu Real Betis tan Valencia laka ain lana La Liga history player inlan thei upaber ani pakuana La Liga inlan thei naw pangber Luka Romero June ni som ni pali sang ni som ni khan kum som panga le ni zani som pakwa chawla upa Luka Romero chu Mallorca tan Real Madrid laka ain lana La Liga history player inlan thei naw pangber ani somna La Liga hat-trick siam tamber Leo Messi hian La Liga season som pasari ain lan chung khan hat-trick vai som thum paruk zet me siam mana La Liga history hat-trick siam nember ani February ni som ni pahni sang ni som ni kha La Liga Leo Messi hat-trick siam nun ber trum mani bok pahnina hian Cristiano Ronaldo oma Ronaldo hian La Liga season ko ain lan chung khan hat-trick vai som thum pali zet me siam mana Leo Messi phak lo na chu pahni chawni in February ni som sang ni som period kha La Liga hat-trick siam nun ber trum mani bok ani som pakhatna La Liga goal lut rangber scan sari le point som ni pahni January ni som ni sang ni pariata Real Valladolid le Espanyol te an machon tumin Joseba Lorente chuan Real Valladolid tan Espanyol laka scan sari point som ni pahni leka goal ma hroya khunga hei hi La Liga history goal lut rangber ani som pahnina
Laliga season khata goal somni khung tling tura match mamo tlember Cristiano Ronaldo. Cristiano Ronaldo hian sangni som pali atanga som panga season khan Laliga-a goal somni khung tling turin match riat chia amamo a. Laliga season khata goal somni khung tling tura match mamo tlember ani. Som pathumna Laliga-a goal khung thei upaber Donato. May ni som pasari sang ni pathum khan kum som li le ni za som thum pariat lai upato Donato chuan Deportivo La Coruna tan Valencia laka goal khunga La Liga history goal khung thei upa berani som palina La Liga a goal khung thei naw pangber Lamin Yamal October ni riat sang ni som ni pathum khan kum som baruk le ni som riat pasari chawala upa Lamin Yamal chuan Barcelona tan Granada laka goal khunga Yamal hi La Liga history goal khung thei naw pangber ani som pangana La Liga a penalty khung tamber Cristiano Ronaldo. Cristiano Ronaldo hian La Liga a season ko ain lan chung khan penalty voi somruk pakhat lai mai khunga La Liga history a penalty khung tamber ani som parukna La Liga a free kick chhuilut tamber Leo Messi. Leo Messi hian La Liga a season som pasari acham chung khan direct free kick atagin goal som thum pakwa lai mai khunga La Liga history a free kick chhuilut tamber ani som pasarina La Liga match a hat-trick siam tura khun mamo tlember Alexander Sorloth. May ni som sang ni som ni panga khan Alexander Sorloth hian Atletico Madrid tan Real Sociedad laka minute thum le sken som nga pasari chung lekin hat-trick asiama La Liga match a hat-trick siam tura khun mamo tlember ani som pariatna La Liga season khata azona hat-trick siam tamber Isidro Langara. Isidro Langara hian sang khat zakwa som thum pali atanga thum nga season khan Oviedo tan azonin league match thum chung zet chu hat-trick siama La Liga history azona hat-trick siam tamber ani som pakwana La Liga a clean sheet nga ber Andoni Zubizarreta. Andoni Zubizarreta hian La Liga a clean sheet voi zani som thum pathum lai nein La Liga history a clean sheet nga berani Barcelona tan league game za som ni pathuma clean sheet aneya Athletic Bilbao tan league game somruk parwa clean sheet nei le in Valencia tan league game somli pali a clean sheet anei bok somnina La Liga a goal chhualawa hun mang reiber Resino. Sangkhat zakwa somko atanga kwa khat season khan Abel Resino hian La Liga matcha Atletico Madrid tan minute sangkhat zani somsari panga zet goal chhualovin hun manga La Liga history a goal chhualawa hun mang reiber ani somni pakhatna La Liga a penalty save number Diego Alves. Diego Alves hian Almeria le Valencia tan La Liga a penalty voi somni pahni zet me danga La Liga a penalty save number ani somni pahnina La Liga choi tamber Paco Gento. Paco Gento hian Real Madrid tan season som pariat ain lan chung khan La Liga title voi som pahni zet me choi mana La Liga choi tamber player ani somni pathumna La Liga match a nena chang tamber Leo Messi. Leo Messi hian La Liga a season som pasari ain lan chung khan league match zathum somriat pathum zeta nena changa La Liga a nena chang tamber player ani somni palina La Liga a red card mutamber Sergio Ramos. Sergio Ramos hian La Liga a season som paruk ain lan chung khan red card voi somni pakhat zet mai a hmu a
Laliga-a red card mutam berani somni pangana Laliga-a yellow card mutam ber Sergio Ramos tho Sergio Ramos hian Laliga-a season som paruk ain lan chung khan yellow card voiza som kwa pali zet mai mu a Laliga history a yellow card mutam berani le tun tumatan chuan kan du tok le phatanga kan video te tha in ti ni chuan like le comment kha in lo pe anga channel hi in lo subscribe bok don nia thlir tu zong zong te in zawai chunga kan lo me